Le paradigme semble se modifier quelque peu dans la douleur indescriptible que je pointe du doigt par mes mots, autant frêles qu'impuissants. Les abîmes de l'âme dans cette lugubre nuit profonde et ces réminiscences ne se catégorisent pas. Il n'existe pas de système explicatif et rassurant ici. Il existe juste un passage individuel, une remontée par soi-même, d'un puits au fond insondable. Cela ne s'explique pas, mais se vit. Et puis, à un moment, plus rien de ce que l'on tente ne fonctionne. Plus rien ne tient. Tout est ébranlé et s'effondre, à l'intérieur, puis à l'extérieur. Il ne semble pas qu'on veuille nous ouvrir la barrière de péage. Alors on lâche prise, car on ne peut plus rien faire contre ce qui est bien supérieur à l'insignifiance de soi-même. On sait que notre propre sort n'est plus entre nos mains et qu'un point lumineux jadis invisible sera rendu visible au moment opportun, lorsque soi-même on sera prêt à voir le point lumineux plus que son ombre. La barrière de péage se lèvera. Dans ce chaos philosophal, je suis ainsi forcé de lâcher les armes. Les larmes ne coulent plus après avoir trop coulé. Je ne peux plus lutter contre ce envers quoi je n'ai plus aucune prise. Je t'aime avec mon âme bien plus encore qu'avec mon cœur. Je l'accepte maintenant. J'ai compris la leçon que la vie m'adresse, avec ses huttes de sudation toujours bien planquées, avant de réapparaître à chaque vibration que j'émettrai en deçà de la puissance de mon amour pour toi. Mon être est bien éphémère, dépassé par cette intelligence suprême et infinie qui distribue des tickets de résilience en guise d'acte sauveur. Notre lien était le déclencheur de la conscience du tout dans une matière inexistante. Notre amour en a fait vibrer positivement les particules lors de notre troublante rencontre. Mais les particules de douleur intérieure infinie de notre séparation en font vibrer négativement notre monde extérieur. Alors, encore consciente de ce qui est, j'en appelle à la vie plus qu'à la mort. J'en appelle au courage et à la force intérieure. J'appelle le bonheur et l'amour de la vie. Peureuse des sens et coupée de mon essence, je crois en la joie du jeu de la vie, en y trouvant mon authentique jeu pour créer mon véritable jeu. Je ne sais rien de ce qui est dans ces incessants doutes, mais je ressens tout.